खुलुमबाय जतन लामसोखौ दिनै हाय कायतनि कक्थाय no wansok lainani joraman pika ke jotन लामसोखौ जेंनानिस्का सुरिबन बुग्रा कायतनो न हमबाय दो नों साफुं सालखलक मा सुनो नायकले हाय दिनै कक्थायनो सोलोंलायनानै नों जरा रपिका ननो हमबाय तेव कायतनि कक्थायनि बिसिंतै जों करा ngै बासामान सुबादि तेव जिनि बिसिंतै गोबां मा बरक जों मनाक माव तंनाय र नि थानि फायमानानि कायतन सुबादि तेव सुबाया के जोंनि थानि मुंसाफोनो फानख्रै हायबायनि थानि याफारो नों जेसङो जोंनि वानसक मानि न जोंनि नाहर मुं न बेबा नि yak by the control plate in the Nintaniapa. The Sono Nicoldi, they will name Sukti, Toman and Subat, the Bucratis in the Susan. Amen. Kaitini, San Juan Soklena Lam Romani Omoni Noti San Juan Soklena Capadi Piroglayana. Lam Roma, Yakaba Exodus, chapter 12. Oro Egnachimi Nero Poritandi and verse 11 Nichimi, 14 Jorasimi Porishon, 12 Nichimi, 14 Jor. Egnachimi Nero Poripro, Egnachimi Porinei. And Porivana Tamni Hinke and Ahoro Ha Egypt Saka, Tei Light Hangnai. Te angha Egypt ni beba borok te mal mata rok ni sakrak rok no buthat nai te ha Egypt ni beba mutai rok no bus thum nai te mazar nai ang no subra yung ha Egypt ni borok no buthat puro norok tong mani nok ni a thui rok ke norok ni bagwi mari wngnai ang thui no nukhe norok no lai thangai te ang ha Egypt no sraprak pro mungsa dera mungrok norok ni thane phailak o sal norok ni bagwi mwitoni salwngnai te norok o sal no subra yung ni mangai der khlaidi norok ni bosong marewi kusung no omo norok ni bagwi kerong wngnai o elema poriman bisingte kaito suno kotal ke hamari kaiten Okay, orang nugo jodoh 14 o salnoroknibagwimwitonisalwngnai nisa जों Israel rokno जों siwa borok Egypto 400 ni sai kabangku bisi borok aro seleng khatiwi tongmani जों nugo uloke Kaitor Mosino Barono tui khogi to bunan bagi rohoka obujung saimano ge obongka borok Egypt hani nokhar phainani skang drop ni ko borok jepro Egypt ni nokhari mane khana phaijinai omohai ni godona rokno jung oronobu ge omono no tui sing tini wansok laina pilas kan ang sarani musungo kaito singno sal ketal rogo tal ketal rogo bisi ketal rogo omai kino kaito singno mane ketal rowi tamu ayu rowi tamu bang rowi tamu salsa sing ya dari matngai osung sano ai panuk sing ketal jeno je ketal romani obani kaito ni kaisa special plan dewa ni purpose to sini koroksa sini saksorai ni thaniwo tabo ku special plan o kaito ni nini bisikti kaito ni wansok za kaito ni purpose botumabu sini जों खोनातमा खालायनाय बा sabda kaisa ni tuma khlainai mas kaisa ni yagul tuma khlainai ubisi January jimin ro wan so bai kana tuma khlai thangnai bo mas tuma khlainai
omohai painai, omohai mai bornai, omohai keto klainai. Potrepot chini plan chini one shop mung borok ni jotone one shop mung tongi mana. Haibana जों kaisa kokno pok thai kre muito narak thai obongka o sangsaro जों tomani bagi tong abo kaitoni one shop za kaitoni chapja no जों bono klainani bagi se जों o sangsaro tong Nges to jono kathang tok romani bo oboni bagina. Gabono जों sithai Israel ro borok जों tomanoka borok no tomai kai dorsa niro o sal mane niro tini yok mani sal no niro muito klaidi niro nang ani phan bai niro ni phan bai niro nang phiogi to bo abono niro muito klaidi niro Egypt ni seleng khadi dong mani seleng ni niro phiok zakha ageni jorao seleng manane belai kene kokotor seleng manane seleng ni mungsane boroni right kri nang exodus ka ke porikha nuktai busa baibo busa niniya nok phang nei se seleng tongo busa maibo nok phang no maru nai je sam klai nok phang ni ge borok buthar jadi mana boron mungsa right kri bongkha seleng geniro izibo seleng tongoni angner no phiogi to kha ani naimai no khlai no ne bagai hani bagai nero ogno muito khlai di angner no phiog mani nero no phiogi to mani o sal no muito khlai di nejo borok Israel borok ni tongmani borok ni langma izibo belai kena hamia belai kena kiri sengsa belai kena teman nai tong kese omahai boroni live boroni langma izibo borok seleksi piaba kai to borok no phiok to moni yagulo bo borok ar thangni musung phio kipili thangni musung teman bagi kipil thangna mucu kalau jeng ek nisimi kaham ke chapter 12 ma ek nisimi poitan ke jeng kaham ke no teman jeng piaizo rishum haising abrokno khatanggai abrokno sana musunggai kipil thangan musung piaba borok je aro seleng abrok pogi thangka borok je kono rathar jagi mano buthar jagi mano tok jagi mano borok ni mungsana sadin mane borok ni freedom mane mungsana kri ai kono borok aro kipil thana musung to mane bage o chikon mane no tui hai bage no borok kai to no go to mane kai to ni egenso kok sana ni cengka ba haipu iraipu ne honglai ni cengka जों नमताबो जों खृष्टान दंनाय रंग जों अमहायनो सुरै मानो गोबो खृष्टान रक जों साइ मानो असंसाराव जों नगराय हाय स्राबसानि बागे असंसाराव दैबो जों गयसनो माने शान्ति ing सखा खाकसां सखा जोंजाल गरै सखा नै होइमे असंसाराव दंसा जों टेक्ट कष्ट 어버하이 좀 저토는 보기 오이 동고 또마 그르이 또마 그냥 저토는 그냥 에 코로나 만서기 하야면 그냥 만서 그냥 그 비하라 만서 그냥 그 액시덴트 저토는 그리고 그 그냥 그 너무 하이는 승사로 승 저토는 코스토바 텍토바 피야 승 사이마나 그 크리스찬 승 사이마나 죽노 하고 데 코스토 그리 텍토바 그리 하이파는 जों 우승사니 동노는 जों 무슨고 우승사로는 जों 그 파이 동노는 무슨고 우승사로는 जों 동의 동노는 무슨 피아바 우승사로 जों 아시 노버 앵게 그면 액션이세 जों 동마야 하이바는 어로는 जों 동노는 무슨 가이도 사워 죽노 하고
kosto tek to mung sakri aro jeng mol brum brum tongi nai engke aroni mani aroni chukno hani bagi se khati de chukno hani mol brum brum tongnai tongwi nai aboni bagi sokat runai aboni bagi se khati de aboni bagi se khlai de haibano jeng khlainani busundia easy block haino ge easy block ni boroni langma o jeng jeni Christian jibono jeng kwang soलोंथाइ dong o songsar kaksangai tongjaknai kaksang sokhanai tongmanai jagaya Israel rok borok belai mana mungsani kaha krui boroni bagai mungsana kaha krui tini karana borok betul jadi mana seleng awal ke borok isi bo tongui tongmane piaba borok amna pogui thang kai to borok no piogui to mana borok muito khlelia borok isa masa mane bonosi torjaku tadi jeng Exodus tangane chapter 16 2 beti Exodus chapter 16 verse 2 and 3 ang polibana 2 beti Israel rokni bebak borok rok musibai aronno hasing haparo hamya hnei hai hnei salaikya subrayung jungno ijibo buthar keno hamkamun jeng aro kisale asugui muihan rok masakha mun te kubun samung rok bo o opungui masakha masakhamun tamuke neng jengno o hasing haparo charuyawi okhuirui butharna bagi dubukha nega jeng saimano aborok jepro hasing khongo sokpayo kaitor manna rokha tui rokha manna mane borok tumo bukhaya istri sri basawi kholi nai sungsake sipaikya ege u manna subaro kaitor na borok ni temana ko bo vitamin na bobon na kaitor siu ege u manna obohai johotone bagine ka ege kaitor bono roido piawa bono ase borok khatong thogya borok hambai rona leko ulta temanai kaitoni against se kok sao jeng motangjak mani sikang yakaba asai eta nai sikang jeng omohaino Israel rok ijibo tongma hai jeng soitani sele jeng thikena morkeo brum sake kalainai tini tong kusung tong sana jaga angka morke asai kata mana ya golo ko haino soitan jeno lama korona ni bagai sakthari tongo baike jeno sengsani mani bai jeno kaiton ni tonai mani mani no manriya khlayon bagai jeno lama kororoi to abono naibani abono nubani jeno mane lama tera roi to ge usung sani mani bai no jeno jini mokono khapai to mahai hai bagai jeng usung sani mani je musumana maya ke o kaito anong tamaru ya dami nang ano mangino roya kai kyable nini samung kai kyable hai bana nang taman ano roya o hai sing complain kai Israel rok no tabo niro kam ke krande Israel rok to mani bagai kaito ni bagai kono hanai salaga ni jengkha tomani bagai jeng
number 당겠은 한그 사이만아 너무니 바기 파리 당에는 레카문 numbers number 상에 레카문 11 chapter 11 verse 4/6 ang poribono 4/6 musi korok-sinichi tui pangrokno jongmani 4/6 bokok-bokrok omah kisuja borok ni bisingo tongnai borok hamyarok muihan chanani muchungjak baikha tei Israel borok rokbo haino hai kablai hai hnei salaikya जों मुइहान माचाखे से ओंखा जों इजिप्टआव आहायनो आरक जामानि मुइदमानो आरनि दरमपाइरक ममफलरक थाइसुमु बियज रिसुमरक ब मुइदमानो तामोखे ताबो चिनि फान करिखा ते अरमुं सावो मानथगया manna simise ngsiu jata botama no ge verse 4 sawo borok ni bisingo tongnai borok hamyarok English ongke multitude borok hamyarok sawo borok hamyarok mane na Israel mane kubui Israel bongsoya Israel awoyata ngekeba borok ni bising tongnai bini jati bini dofa kerenggai borok ibaksa borok je Egypt ni ongkai pipro buibo ongkai pikya atau borok gana ke tonglai mani panengnai ingya keba mare marai ya rok ni pan tonglai mani panengnai ingya keba kisa kajak lai mulai ka kerenglai mani panengnai bohake bumo makato omohai rok keba kerenglai mani panen kanado hai bana Israel soi ingya ke borongka or mixed multitude English ke mixed multitude kokrong ke borok hamyarok actually borok hamyarok by asol interpretation ke kothok sogya mixed multitude mane kubun do pharo bu kerenggai borok baksa ongkhari phene ro abo ngetabo u kerenggai ongkhai phene ro borok borok no teman-teman kaitoni menggai ba kaitoni thani teman hunu hanai sarunani borok no uslo borok teman arole ase u kaitor Israel to kahkene siu teman bagi borok kaitor borok no piro kipili tuipa mane tiklai tuipa kaitor borok no kanan harunai borok promised land borok kaitor borok no kop romani borok siu borok ni bumo borok no samane borok siu ai pana borok a kok no bogi thangka tabo Egypt ni u piai joma samaro risuma samaro no se tabo torjak siu borok samung sawi matom mana rozagindo samung khlaija nangya just poyo thangi khosai sungsake speki ai pana tabo borok torjak dia sosarok torjak sinai thaismarok no torjak sinai abo hai ge omo hai no tabo jung bo hai no jung kaido jung no borok langnai jung saimana hai bono soitan bo omo hai ke no jung kubu Christian rok no sungsani manai hunei bai jung no pogroi tongo kaido ronai homono pogroi tongo engke abo haikeno jini bukhano uslo kaitoni birude kok sanani hunu hanai sanani omo hairo enges soitan tamakai kotor kuk manino pogroi chikon kuk manino toroi nono orono bukha haroi dong actually soitan borono osungsani soitan ro bukhaine taboroni rajniti thngnai ro bor bukhaine tomaba borok no tumakai chikon manino kotor ke phunugoi kotor manino ke hoi dong pongke soitan
je soitan borok ro be soitan omoro ke nengwa sok jidi kotor mani no ke jikon ke phunugi tongnai mane dam ro ya ke tongnai o ji mun asuk samang nang thai bahai no ke da mane kuchu kotor ke phunugi tongnai jabo just udaharon ro age sing amaro ko ho khadung kisabai but pai ro khni sing age ro ko masalai ang koshara sini dino support kain thangya haibon ang saram suma ke mo hai nerok no observe kai ni mana nerok no wansogi ni mana je ong ke soitan ke tumakai mana chalak ke tumakai si ko mani no kotor ke phunube kotor mani no ke khidon guys u soitan do ong hai ngero u borong ni loge Israel ni loge ruthar phane ro Israel soi ingero borok Israel rok no kaito ni birude hunu hanai saone borok no sarona ni jengka borok ni jeskang saka ngap Israel u borok no ruthar ke nge Israel ro kaito kok romani kanan ha aro tama sabaya numbaya o sogina ni ro sasa se ulama pa 11 din himjak nai si hai pan borok kok nai yak mabai 40 BC aro lama kuri wi matongka borok nangkuk mani no nahori yani bagi jikono si torja kuk siwo gata jengbo ong haino o sengsara tongsa soitan jengno jikon kuk no toro wi phunuk tongo hari bakine kwang mo tharabun nagi jotong se kotor kuk kaitini mokolo tango borok no bahike borok ni phola no muthangnai haibana mo tharago torja kuk mani tomo baksa tori phunugo baptisma de kotor ku phola asai katal mani de kotor ku asai katal ni wi baptisma mani mang salah kre haibana baptisma namanya no torja kugo nika tini baptisma ka kana ke giza paiya sale chata giza paiya olo kamai thangka kubino mayang ke yes soidan waisu omahai kubui Kristania nominal Christian rok ni bisingte samang khlai engke borong ni loge kubui Kristen bo kaitoni smai no pogi thang engke kaitoni birude basangani chemi engkale suri nai khable roi nai khable aparo mung sang maya yakai siro sina ni omahai kobrok sen nuk so belai kira sen hus mangnai sabdan matongnai borok ni buku bai borok no tuanai lama kororo borok ni kok bai borok no lama kororo Proverbs chapter 20 verse 19 no hai ni so borok bai borok ni kok no tadi borok loge tatong di ni so soitan tomakai je kubu asai ketal nya haino giza phaidro bo hairo ni bisingte nono lama korroi bana hai bagai jeng kai to ronai ni homane bono jeng poito maklainai bono manna hornai jeng agini no yakawi pekya Israel lo mo haino Egypt no bor yakai pekya hai bana arano bukhangi dong jengbo omo haino o sengsano yakai phaikya haibana tau o sengsano bukhangi dong khakai o Egypt song dera ma haino a Israel song dera ma haino jengbo dera nai borok Passover ni loge no borok no sal ketal roka ge o sal ketal nei borok no sao norok muito khlaidi nge Passover ba yokmoni te tando yokmoni te ke chung sai manam
제프로 가이tor 지니 숨속너 지수 크리스토니 타는 복성이로가 지니 bodlawo 지수 크리스토 트이캬 정대 트이나는데야 어머나 봤어 스마이 그 상황에 이집트 너카리 파이나는 시간 어부사 오크라 부탁나이 피아바 니로 도가로 트이풀 칸게 메라타니 트이풀 칸게 아부사 오크라 트이에 욕나이 이게 어로사워 chapter 12 Exodus chapter 12 verse 12 tamasa je 프랑 트이누고 도가로 트이누고 아 노콩고 아 하비야 아버너는 라이 탕나이 아버너 봤어 이게 어머니 딱 쓴거 하나 예수 그리스도 신바디 메랑카 보트이캬 보르 트이누 승부 카풀카 신이 타니 풀카 이게 가이드 저는 부스툼리야 진노 바리 바 응이 당신아이 이게 예수 그리스도의 트이바이 진 요카 이스라엘로 이집트니 약 이집트니 엉커르 파이면이 프리덤 마머니 아본카 메라니 트이 이게 엉망하이노 지 수브레 지수 크리스토니 트이바이 진 요카 진 피옥자카 숨속는 약니 소이타니 약니 진 요카 이거다고 진노 그탈 살 로카 그탈 탈 진노 로카 아게슨 가이드네 버럭이야 아게슨 구분이 버럭 만에 따복 스트레인저 사이 신이작이야 버럭 피어 따복슨 가이드와 신이작 버럭 지수 크리스토네 비신들 전 스트레인저스 리아테 전 아게 그만자 따복슨 기필이 만작 피케 전 따복 그만작 리야 전 아게 전 구분도 하니 버럭 하이 하이편 따복슨 따복 진이 니제니 하니 버럭 아고 하이 ซึ่ง citizen or 진이 가이드네 하니 버럭 에피소드 하면은 에피소드 chapter 2 에피소드 chapter 2 verse 12 by 13 ang porigonan 12 by 13 앞으로 너로 그리스도 바이 학살자 너로 앞으로 파다라사 파다르사 응의 동만이 너로 앞으로 가이도니 정자 버럭니 비싱고 갈라이야 응의 동만이 가이도 비니 버럭 너 루나 네 꼭 루마노 뜨기 스마이 땅마오 norokni mantai kiri norok o sungsaro khatung yawi tongmani kaidor kiri engui tongmani tamuke norok salsa hakjalo tongnai rok Kristo Jisu bai thamsa engui tabok Kristo thima bai gana tu buzaka tabok sung kaidoni gana ka age haksa age sung buini dofa kaidoni borokya buini kubunni tongman haibon sung tabok kaidoni borok engka ini 어르신 누구? 그러니까 도만도 소사, 리수, 비아이조, 도론파이, 어버럭니 가이드네 트이노, 가이드네 꼭노버로 에랭게, 아부 숙성 담 응사클리야, 만에 도노시 돌자 국수, 이게 쓴거, 따보고 항마. 어머하 응이만어 가이드네 트이니 크리스토네 트이니 크리스토네 트이샤이 비아이조데 떨어져 꾹노는 망소데 떨어져 꾹 비아이조데 떨어져 꾹 지수네 트이샤이 뭐 떨어져 꾹 한게 네 가이드노 컴플레인 클라이언트 쟁나 이 가이드네 바게는 도나이 뭉스는 클라이언트 수기양나이 클라이마 양나이 지수는 트이바이 뭉세는 수다이 그래 가이도 저는 또 뭐니 바게 그다 조라 살카하 마스 그다 비시 그다 샤파 그다 돈 바게 저노로 빌란세가 가이도 보니 나호르 보니 잡자 사먹노 클라이르는 바게 저노 클라이ซึ่งกระตาลบึกข้าไปบนน้องเชื่อว่าใครนั่นเอง
boni samungno khlai manani bagai piyaba जों तमाव बसनि बन तौरजागि आंके जों संसारनि सामून तौरजागनाय दाबुक होने मानो राजनीति तौरजागनाय इंगे राजनीति तौरजागन तमा आनी कौनसी आनी पार्टी से जीतिना नांसिनाय मा बुलायनाय मा तौलायनाय मा खलायनाय के अमहाय न बुलाय तौलाय तखुरलायो वालायलायो अमहाय नंगो सार्थकनि बागै Hari जों हाय Exodus थांलायफिना Exodus chapter 12 verse 8 and 9 फरायना verse 8 and 9 A horono a muihan rokno ma hang lainai te sam khabaike buदै awang bangla baike macha lainai aborokno kuthungke eba rugui tasari tamoke abono horo handi bokrok te yathekrokno te bubu bukharokno horo handi oke ortomasa जों baike masanai khabai bai बुलै मासानाय होननायसो गोखाबलाय दा रदि बुखाते फानंखा बाजेखौनो गोखाबलाय अतमा सानानाय अर मांस जालाय माने तमा समस्या मांस जादि हिसामाने तानै थ्रि फुलमा बेसिमिसा इंया जालायदि निसो नक Chikong, nukung chikong, keba chikong tawi bagi cari, nirok sawa yang keba buino ringgi buiwe bu talo ke cari, kages. Ke awo mangsu sadi, ini sama temu bu. Awo sen Kristo, sini bagi boni baha kosto rozaka, sekat zaka, trisha kalika. Ke Kristo ni kosto wo sen mana teman participate kalai sen Kristo ni kosto kai mahai sungbu maklainai. Boro yathai bosari hin sajago, bokro bosari hin sajago. Ge boro buk tonai mui mana jabra gekhabai dalogui jari. Nisi. Teman bagai kai to borok no gekhabai dalogui jari nisa. Bitter herbs, English ko bitter herbs. Mana mui gekhabai dalogui jari sudah. Gekha mana ni? Borok ijibo borok ni borok mat tomani ka gekha. Belikan kosto dekto. Hal bagai gekha mani ka bono muito manteng. Nirok ijibo je mat tombo manno muito manteng. Muito kaya bagi je pun niro kekasau abno muito mana niro ni jipon niro ni langma bahai aro. Ga hai no jeng betabo jeng temas sentai je pro jeng mana jeng asai ketal ngani sekarang jeni langma belai kena kekha. Piaba je pro jeng Yesus Kristus mano jeni langma ketui. Tong Khatung Mitong songui mana kaksan diseng tongui mana. Enggak kaitor no mau ni sekarang sentuma Kristo no mau ni sekarang sini mangsa asa kiri asa ika tuika norogosoka morkegosoka biar tabo kesen supno hao sok nani sini asa sen kaitor bai tongi mana sen mor brung tongi ne obo sini asa to ge Israel oktebo boro sata kaisha hati barsa boro amni yagulo unleavened bread mane Suwan sabul zagia abono sadi nisa verse 15 no ang poro verse 15 no tuan sa norok salsni su awang bangla ma chanai puilane salo norokni nokni chuan rok ma kibinai tamni hanba khoroksa se chuan bulja awang no puilane salni simi salsni ni sal jora chake bo Israel bodolni khagi rujak nai nge chuan grei
cuan tu mana buzo liben mana sumsok. Ini sumsok kiri kemana wngnai. Seng asai ketal mana iya gulo sumsok no oste seng maya kanai. Sumsok no tawan sok siteng, sumsok tak lai siteng ni mana. Get 1 Corinthians chapter 5 ubuseng nai kita mang. Oro kesam no kibidi, kesam cuan buljan no kibidi, kesam no kibidi. Yesus Kristus sini Passover. Ini sih. Ini poin yang mana ulo? 1 Corinthians chapter 5 verse 7 and 8. Ikaito जोंनो दै दुनानै मुसुंजाव जोंनो गाइड खालायनानै मुसुंजाव जोंनो बल लामा थांरनानै बल लामा गाहामो लामा गाहाम स्नामानैबो जोंनो हिमरनानै मुसुंगो हाय बागै Psalm number 32 verse 8 tomasa angnerno lama kahamot langnai angnerno guide khlainai je lama tinrok thangna nangmani a lama tin angnerno tlangnani guide khlainai ang je lama khlaimani ayang tinrok no hingrona ni nayo hingrona ni musungo haini se okay sing ang orn sang musungo jotano Israel ro Borok teman bagi kos toroza, teman bagi borok asik satok zakha, kait ni kok nai, kait on asik borok no punuka haipan se aron tangam sungso, borok cikon, no si wansuk si kotono wansuk ya, keseng go haino ngari nango seng Iban sini hani bagi kok sakit bo omo haina samuk sini condition belai kena hamia mana future ni bagi jinsi konti kono one suk nani kok kerja jeng future ni nasi one suk nani ini Christian rock especially jeng Christian rock jeng donai jeng oseng sari no one suk thai kerja Kaitor semua tomasa, jadi neng kaitor kok romani no kaitor no kebu neng bisa saka kaitor kok romani no neng bisa saka kan neng sengsara mani no tuh bahasa kabrawi bulai toglai tongran nang dia. Oke, seng kaitor no suriwi seng tonglai man ke hai Israel ro borok Piaizo, Rishon, Taishmo, abang ni bagi saya, hai moni tong nani musuh priyo, wansuk den naik ya, borok, bono kisah masawi, moni bagi saya, utotra asuk ni bagi saya, moni ingani musuh itong priyo, mana Egypt pirok tang pine musuh, Egypt tang ke borok moni mang itong pine, ini senggo hai ya. O sengsari isang basa tongtok satok ni bagai soitan ni muni ta ngam supadi jengno kaitol pioka boni sengsa saut lan ni bagai boni paiplaya mangai no suno rona ni bagai nge asik no mathak sina joto no hambai suine bogra kaitol no hambai rawo nang hai ni kok katha no suno prungka nang sobadi toksen Israel rokni borokni deramano nugui nahori sen lama kebuyo thangmanani borok hai sen bul khlayawi ini kok romano nahori sen tongmanani kaito sobad hai din thania paro jini phola rakma peba no bugra jisuni mumbai suisa amen